Seinasti fyrirlesturinn í dag verður Flexbox, en það skemmtilegt þess að setja upp útlit flexa boxin okkar. En þetta sem þið eru að prófa og snerta aðeins á núna í verkefni 3 að nota position og float og þetta ekki góð leið til að gera flókin útlit. Og það ótrúlegt hvað fólk að bjarga sig með þessu og búi til flókin útlit. Með því að nota bara position og float og margin högg einhver. En síðan þegar fór að vera meiri sveigjanleiki, það voru mismunandi breiddir og mismunandi vafrar og þá bara sá fólk að þetta var enga veginn og gott. Og þá var Flexbox skilgreint og það tók svolítið tíma, það tók einhver 4 eða 5 ár bara að koma speknum í gegn og hann var með alls konar mismunandi nöfnum, hvað hérna eigindi hét. Þangtrýrinu það endaði í Display Flex og þannig sem þetta komið bara nýtt hérna value sem við setjum á Display eigindið sem segir þá bara þú foreldri eða þú box sem færi Display Flex þú átt að nota Flexbox sem ákveðin algoritmi sem notaði þess að raða einhver sem ekki mjútaður og það að foreldri að raða börnunum sinni með Flexbox segir að botnin eru Flex Items og foreldri Flex Container eða Flex Container eða Flexbox Container og það fylgir þessum reglum sem við ætlum að fara yfir núna og það ekki rosalega margar og en þetta svona eins og með hluti það maður það bara að æfa sig og gera og þá svona hægt og rólega kemur þetta inn. En verkefni 4 snýstum það að æfa og nota Flexbox. En við getum líka sett verið með Inline Flexbox og þá notum við Inline Dash Flex og þá raðast foreldrið inline en allt innan foreldrisins, börn innan foreldrisins raðast með Flexbox. En það alveg vert að nefna það að Display Flex segir að börnum eigi að raða, ekki barnabörnum, þannig að þetta eru raun bara við börnin inni í foreldrinu. En það hins vegar ekkert sem bannar það að barnið sé síðan jafnvel flex container. Þannig að item eða sem sagt eitthvað box sem við erum með getur bæði verið flex container og flex item. Þannig að við getum verið bara eins og allt þessi réttundu eða ferhundu box í CSS. Þá getum við verið með og þau getur öll verið bara niður og upp flex, display flex, flex container og flex item. Þannig að við getum stýrt útlitunum okkar með flexbox alveg eins og við viljum. En þegar við segjum að eitthvað sé flex container, þá eru flex itemin innan þess, þá virkar margin á annan hátt. Þannig að þá virkar margin auto og þá virkar marginið ekki bara sem miðjaða út frá hérna lártu á x-ás heldur líka lóðrétt. Þannig að þá segir við bara margin auto og þá hlutur settur akkurat í miðjuna á foreldrinu. Sem að mjög næs, af því það var lengi vel afskaplega flókið að miðju setja eitthvað nákvæmlega innan foreldris við CSS. Síðan þessum flex itemum eða flex börnum, þeim raðað eftir skilgreiningaröðu í HTML-inu en við getum síðan notað order eigindið til þess að þeir færa þau fram og tilbaka í þessari röð. Þannig að við getum verið með eitthvað sem aftast í HTML-röðinni sem birtist fyrst í flexbóksinu. Þannig að ef við skoðum bara svona mjög basic flexbox dæmi þá erum við bara með hérna, display flex á einhverjum container og display display inline flex þetta eina sem við búin að skilgreina og þá raðast þessi hluti svona en ef við fjarlægjum það þá raðast þið svona og síðan eina sem við búin að gera að segja containerin display flex min height í raun bara þannig að það sé alltaf nákvæmlega hæðina á vafranum minkum þetta hérna aðeins þá sjáum þetta alltaf miðjað bæði á x og y ás innan foreldrisins
og boxeyrun, það er ekkert hér nema það margin auto sem setur það miðjar það eftir hérna á X og Y-nás. Þannig að þetta eru bara eitthvað sem við fáum með Flexbox bara að það gera neitt flóknar en svo. Svo verður þetta einn flóki þegar við fyrir að hugsa um hvað gerist þegar við erum með þessi mörgubox hlið við hlið og ætlum að láta þau einhvern veginn raðast saman. En þá þurfum við að skoða einhvern þessa ása, sérst X og Y-násinn sem að heita það reyndir ekki í Flexbox og það góð ástæða fyrir því. En við höfum sérst main ás og cross ás eða main axis og cross axis sem eru skilgreindir þá í þessu og í sérst sjálfgefið eða reyndir ekki sjálfgefið, bara svona fyrir okkur til að hugsa frá vinstri til hægri og frá topp og niður í botn. Að þetta áðurinn við út af því að við lesum frá vinstri til hægri frá toppi til botns. Ef við værum í raun í tölvu sem að myndi lesa frá hægri til vinstri þá væri í raun main axis myndi snúa 180 gráður og ef við myndum lesa frá top til boss þá myndum við raun snúa allri myndinni 90 gráður. Þannig að flex containerin er viljandi eða svo öll þessi flex gildi eru viljandi ekki að nota orðið eins og left eða top eða bottom heldur að nota það sem er kallað logical name eða logical nöfn á hlutina. Og þetta síðan búið að endurspeglast í því að það verið að búið til nýr staðall í gangi fyrir CSS sem heitir Logical Properties þar sem að þetta nýtt líka fyrir margin og padding. Þannig að þegar við segjum alltaf margin left en þá það að við viljum að þetta sé inline start. Þegar við viljum bara að þetta sé við byrjum á textunum okkar og það að textunum okkar byrtist frá vinstri og lesin til hægri bara það út af því að langflestir sem vinna við CSS eru í vestrænum heimi og lesa frá vinstri til hægri. Það í raun ekkert algilt, alls ekkert algilt. Þannig að þá ef við myndum snúa þessu útliti við, þá verða í raun öll margin og allt útliti okkur, öll bilin okkar verða öfug. Þannig að þetta í raun vinnur gegn því. Þannig við semst með flex item hérna, númer 1, og flex item hérna númer 2. Við með flex container, þetta gráa hérna. Við með stærðina hérna, cross size, main size. Og svo við með eitthvað sem hérna start, main, main start, main end, cross start, cross end. Og svo út frá þessu, þá höfum við í raun þrjú eigindi sem við notum mest þess að stýra því hvernig röðunin verður á þessum ásum. Og þetta raun skilgreint, eða bara til að byrja með, þá flex direction skilgreinir hvað aðalás og þá row sjálfgefi gildi, það þá aðalásinni frá vinstri til hægri eða hægri til vinstri eða textinni lesin þannig í váranum. Svo getum við breytt þessu og þá getum við raun sagt row reverse og þá raun snýst hann við eftir því hvernig við lesum eða við getum sagt crossás verði að flex direction og þá segjum við flex direction column og þá verður aðalásinn frá toppi til boss sem því þá að þá erum búin að snúa þessari mynd 90 gráður og það getum við gert til þess að láta þessi flex items raðast niður fyrir okkur og svo sama ef við segjum column reverse þá snýsta við og fyrsta flex itemið neðst og svo alveg upp þar með eðst seinast skilgreinda flex itemið. Þannig að við erum með þessa tvo ása og þeir geta snúist og við getum breytt í raun hver er hvað. Þannig að við getum tekið þessa mynd og við getum snúið henni 90 gráður, 180 gráður. En í grunninn þetta þá þurfum við bara að muna að það eru í raun þessi tveir ása sem við erum að vinna á. Og svo höfum við þessi eigindi sem við skoðum núna sem að breyta því hvernig iteminn raðast á það. En svo það í raun hérna, við sjáum að það eru tvö item. Og hvað gerir svo ef við fáum þriðja itemið eða fjórða itemið? Þá haldað áfram bara bætast á þessa línu hérna. Þannig að þau haldað áfram bara dettin á aðal ásinn. En við getum að hætt þessum tróðning og sagt ef það ekki nóg mikið pláss, þá á að búa til nýja flexlínu. Og ný flexlína þá bara eins og að það hefur komið ný lína fyrir flex iteminn fyrir neðan. Heldur áfram að vera eftir þessum hérna frá vinstri til hægri í þessari hérna mynd en það ný lína fyrir neðan
og alltaf ný lína og ný lína og ný lína. Það haga sig svolítið eins og þegar við erum með float eða inline block, ef það ekki nógu mikið pláss, þá dettaðu í nýja línu. Þannig að þarna því haldið áfram, það þessar nýju línur. Og þá eru línurnar haldið áfram að raðast bara síðan eins, en sem getum við áttu við hvernig það plássið setta milli þeirra. Og ef við viljum að þau flæði í nýja línu, þá breytum við flex wrap úr sjálfgefnagildinu no wrap yfir í wrap og þá ef það ekki pláss, þá flæðir í nýja línu og þá það eftir hvort þessi vinstri hægri eða hægri vinstri eða wrap reverse sem þá öfugt. Og þá fáum við síðan eigindin sem að stýra því hvernig contentinu raðað og þá það fyrst að justify content og það skilgreinir hvernig flex item raðast á aðalásinn. Þá segir við þau raðast sjálfgefna gildið flex start sem segir að þau raðast frá byrjuninni á ásnum og eftir ásnum. Við sagt flex end sem segir að þau raðast frá og með enda ásins og síðan raun pláss í átt að byrjunars eða center sem byrjaði raðaðum um miðjuna þannig að það raun jafn dreift bil hvort sitkur megin við eða með bili og milli, þannig að þá raun dreift því bili sem eftir dreift á milli flex itemana eða space around og þá dreift utan þau. Þannig að þá fáum við hérna, þess að þetta ef við með hérna flex línu og við gerum ekkert við hann nema að segja bara display flex, þá raðast hlutinir hérna frá vinstri til hægri í okkar tilfelli. Og þetta það sem við sáum gerast í dæminu áðan, það sem að boxin hætti að vera raðast niður og fór að raðast frá vinstri til hægri, þá það út af því að justify content flex start sem sjálfgefi gildi. Svo hérna með miðju, space between eða space around, það sem drift utanum öll bilin, þannig að það jafnt bil utanum öll itemin, sem því að það tvöfalt þetta jafna bil á milli þeirra. Síðan höfum við align content sem skilgreinir staðsetninguna innan línu á crossás, þá ekki á milli línana ef við með flex wrap sem no wrap, sem wrap segir. Og þá stretch sjálfgefið sem þýðir þá að eða stærsta línan, hæsta línan, já, stærsta ef alveg betur við, þar sem hún getur verið ekki, þetta ekki endilega hæð, þetta getur líka verið breytt. Og þá jafnast það við hana. Þannig að þarna fáum við annað sem var mjög erfitt í CSS, að gera hluti jafn háa. Þannig að við getum ímyndað okkur að við með VF, þar sem við með vinstri valmynd, svo við með meginmál, og við viljum að vinstri valmyndin okkar sé í ákveðnum bakgrunnslit og meginmálið sé í öðrum bakgrunnslit, en við viljum að sé nákvæmlega jafn háar og alltaf réttur litur á hinu staðnum. Áður en Flexbox kom, þá var þetta ekki hægt nema að fara út í að nota einhverjar myndir eða eitthvað svona hökk til þess að láta þetta virka. Þá gátum við alltaf bara látið efnið stýra hæðinni og svo ef að meginmálið var síðara eða styttra, þá var það bara ójafnvægi í bakgrunnslitum. En sjálfgefið þá lagar Flexbox þetta og leyfir okkur að fá sjálfgefið stretchað efni. En svo getum við líka látið bara vera flex start, flex end, í miðju eða við baseline og þá sjáum við hvernig þetta kemur hérna. Þannig að stretch þessi sjálfgefna virkni, þar sem að það toga hérna alveg eins og hægt ef það við start, þá fer það hingað, end, hérna og sama með space between og space around. En þetta justify content og align content og þá síðan dæmi þetta. Þannig að hérna erum við með einhver box. Box, box, box og þau bara skilgreind svona með einhver ákveðna hæð þannig að þau sjást vel og vandlega. Og svo erum við bara með þetta foreldri hér sem display flex, flex direction column og svo justify content center og þá sjáum við að þau raðast hérna í miðjuna space around, space between, flex start eða flex end. Þannig að við förum aftur hérna upp, þá getum við minkum aðeins skjáin hérna, þá getum við sé bara hvað að gerast að minnum breytu sig hérna. Þannig að þá verðum við að sjá hvernig þau breytast á ásnum sínum eftir því hvernig svo reyndir hérna
space evenly, sem því að það alltaf jafn mikið pláss á milli þeirra. Og þannig getum við stýrt í hvernig hlutinir eiga að birtast. Út af því að við erum með flex direction column hér. Þannig að við gerum þetta, þá erum við að breyta þessu núna, og þegar núna erum við að breyta þessu eftir sama ásnum, með sama eigindinu, nema núna erum við með þetta megin ásinn frá vinstri til hægri, en áðan var hann frá toppi til botts. Þannig að þannig sjáum við hvernig við getum á tveimur ásum erum við að breyta með sama eigindinu á mismunandi ásum, eftir því hvað þetta er. Þannig að þetta er oft ruglingur. Flex direction skilgreinir í hvað er megin ásum okkar og eftir megin ásum okkar þá notum við justify content. Þannig að ef við erum þetta svona og við erum síðan að fara að reyna að breyta því hvernig þau eru staðsett svona upp og niður eins og sjáum eftir, þá ruglast maður ofta á þessu. Þannig að ofta erum maður bara í byrjun að hamast á öllum gildunum og þá oft gott að muna hérna að við getum tekið þetta þá getum maður séð hvað að gerast hérna. Þannig að maður getum séð í raun hvað er að breytast. En síðan hérna erum við í raun síðan með mörg mismunandi bugs með mismunandi það sem eru verið að búa til margar flex línur þannig að við erum aftur með boxin okkar hérna þau eru sett núna sem 29% þannig að þá sjáum við hvað gerist hérna þegar að það eru mörg box og við erum ekki að gera wrapping þannig að þá sjáum við þau eru 29% en þau hafa bara ekki það mikið pláss þannig að þá tekur flexbox það á sig að skaffa þeim plássi og þau verða bara að verða það stór sem þau þurfa af því að þetta augljóslega ekki 29% við sjáum að 29% svona breytt og þetta ekki 29% þannig að ef við hendum boxi hérna út þá sjáum við að öll boxin fá jafn mikið pláss sem var plássi sem þetta box tók þannig að flexbox að dreifa plássinu Já, þau eru hérna, ef þið farið hér og farið hér og hérna, þá getið þið séð öll dæmi sem ég búin að fara yfir í dag. Þannig að þetta dæmi sem við vorum að fara yfir og þetta dæmi sem við vorum að fara yfir, þannig að það hérna aðgengilegt fyrir ykkur. Þannig að já, þannig að þegar við erum fjarlægum þá sjáum við núna eru þau orðin fáðu rétt pláss þannig að við sjáum þau eru jafn stór núna og ef við fjarlægum fleiri þá verða þau aldrei breiðar en þessi 29% og jafnvel síðan ef við bætum við við tvöföldum magnið af boxunum handinni og gerum þetta mjög crowded þá sjáum við að þau bara fá minna og minna pláss af því að flexbox munir bara skilgreina að þú færð ekki meira pláss og við getum samt sem að það alveg gert hérna eitthvað eins og min við 400 pixlar og þá bara flæðaðu út úr containerinu sínum af því að containerin að segja bara ok, ég á ekki meira pláss og þau segja ég verð að fá svona mikið pláss og þá bara faraðu út og þá overflow komið og þá getum við sagt eins og overflow Nei, ekki hér heldur á fóreldrinu. Ef við segjum þá overflow hidden, þá felum við það sem að flæðir út. Þannig að við erum ekki að sjá öll bóksin. En síðan það sem að gerist oftast að við viljum að þau fái það plássum þau þurfa, en farið þá bara nýja línu. Þannig að þá erum við hérna að segja þessi container, hann með flex wrap. Þannig að hérna no wrap og hérna wrap. Þannig að þá segir hann leið og boxið þarf meira pláss, þá fer það í nýja línu. Þannig að ef við fjarlægum boxin hér, þá ekki verið að dreifa meira plássi, heldur verið að fjarlægi iteminn úr nýju línunni. En núna fer þetta og núna við bara með eina flex línu hérna. En hér við með tvær. Og svo ef við bætum við, þá myndu þau þá myndu þau bætast við í nýri línu. Nú erum okkur eftir hérna. Svo erum við hérna með mismunandi
hæðir á boxunum og align items er center. Þannig að þá sjáum við raun að við erum með eitthvað box hérna sem með skilgreindri það herra og það annað sem herra hér og við þá færa bara meiri sjá ekki height á þeim já hérna, min height 200 þannig að þá sjáum við hérna að við erum með justify content og við fjarlægum það þá getum við séð yfir hvernig þau haga sér þegar við breytum þeim og þá þá færa þau yfir bara haga sér eins nema þau eru bara mismunandi hæð að þeim og það verður alltaf þessi hérna línurnar verða þá bara jafnháar og hæsta bóxið síðan höfum við stretch og þar fyrir við inn að sjá svona hvernig við getum nýtt okkur þetta til að búa til útlit þar sem við erum með þá erum við öll stretchuð til að verða jafnhá og hæsta bóxið og þetta þá hérna þá ef við myndum vera bara með tvö box þetta væri vinstri valmyndur okkar, þetta væri meginmálið okkar og þetta væri jafnlega einhver hægri valmynd og þá getum við raun látið þau vera allir upp stór og þó að hérna meginmálið okkar hérna í miðjunni væri með mesta efninu þá verða hin tvö alltaf jafn stór og svo lokum þá erum bara breyta fleiri breytum hérna og þá erum við að breyta báðum í einu þannig að þá getum við breytum að þessum ás og þessum ás en síðan getum við líka í raun látið eitt box eitt flex child skilgreina sjálft hvernig það eigi að haga sér og þá hvernig align items eigi að eiga við það og það það notað með align self á þá barninu sjálfu og þá getum við látið það standa út úr tekið einhverja stærði eða stretta sig út eða verið ekki stretta eða eitthvað svoleiðis en síðan þegar við erum í raun með erum að búa til nýjar flex línur og þá í raun verður bil á krossásnum af því þá í raun eru boxin að lenda á hérna flex línum og í raun cross ásinn ef hann frá toppi til bots þá með alltaf flexlínu með efni, flexlínu með efni og þá viljum við breyta hvernig staðsetningin á milli þessara lína og þá notum við align items og þá stretch sjálfgefið og þá allar línurnar tegðar til að taka allt pláss en síðan getum við skilgreint þessar sömu sem eru eiginlega alltaf eins þó sé space between og space around sé ekki við hérna align content og þá fáum við sem sagt svona og þá eru og svo erum með þessa hérna baseline þetta öfumynd þetta myndin sem áttu að vera áður og hin myndin áttu að vera, ég laga þetta eftir þetta ekki þetta sem sagt justify content þetta á milli línuna þetta sem sagt línundar hérna það var eitthvað skrítið en síðan getum við átt við það fyrir hvert einasta barn hvernig barnið á að taka pláss þannig að við getum sagt við erum með þessa ef við heldum að við erum með vinstri valmynd og meginmál og við viljum að meginmáli taki mesta plássi því að það á að vera með mesta pláss en vinstri valmyndin okkar á bara að vera með eitthvað ákveðu pláss og þarf ekkert meira og þá getum við stýrt í hvernig þau eru vaxa eða minka og hver eru basisin þeirra hvað grunnstærðin þeirra og með flex grow þá það rauntala sem stærri 0 og skilgreinir hvernig flex itemi stækkar í hlutfalli við önnur flex item og sjálfgefið þetta 0 og þá eitthvað svona growth factor þannig að við getum sagt að eitt box eigi að stækka í einum og þá fær það miðað við önnur sem með 0, þá fær það alltaf 100% meira pláss áður en hinn fá pláss og svo ef það með 2 og annað með 1 þá fara tvisasinu meira á móti hinu og þá fara ennþá meira á móti þeim sem með 0
Þannig að, já, hérna, þannig að ef að eitt child hefur tvo í flaggskrá en önnur fá einn, þá fær það í raun tvisar sinnum meira pláss eins og hægt er, en hin skipta jafnt á milli sín plássinu. Þannig að þannig erum við svolítið að sleppa takin á því hvernig í raun útlitið okkar er reiknað svona af afvaranum. Við erum bara að segja þetta er preferred stærð og svo er raun eftir efninu hvað er deilt. Já. Já. Já, það er ekki hérna. Ég glemdi að setja á stað hér. Ég er að vera rosalega á brúninni að hafa ekki tvær í gangi. Við erum komin fram hjá því, þannig að vonum bara að teknin bergist. Og síðan ef við höfum Já, ef þetta önnur er ekki með flexgrow skilgreint, þá tekur það allt pláss sem önnur flexæðin þurfa ekki. Þannig leið og þau hafa að fengi alltaf pláss sem þau þurfa, þá fer allt auka plássið í tjaldið sem er með flexgrow. En síðan er það sama með flex shrink, sem er þá einn öfugt, hversu mikið má það minka. Og síðan flex basis, sem er þá einn upphafstærðin á flexætum, áður en að plássið er dreift. Sjálfgefið er það auto, en við getum sagt bara að þetta á að vera að minnst okkur 200 pixlar. Og það bara, það verður að hafa það og síðan fer það að fá til sín meira af plássi. En þegar við erum að eiga við þetta, þá er alltaf æskilegt að nota flex shorthandið, sem er þá shorthand fyrir þessi þrjú eigindi, og þá leifum við vafranum að stakka, eða svolítið að stilla hingildin með rétt miðað við það sem við setjum inn. Og þá ætti þetta að vera svona í grunninn, að við þurfum alltaf bara að setja sjálfgefnagildið er initial og þá flexætumið minkar ef ekki er no plus, en stækkar ekki umfram width og height. Þannig að þetta er það sem við sáum á þannig að þurfum að stækka í rauðinni. Auto, þá notar litið á width og height en stækkar til þess að fá í raun auka plus ef að flexboxið eða containerin á meira plus, þá fær itemið meira plus og fyllir út í fóreldrið. Eða non, og þá segjum við þetta item að hvorki stækkanir minka eða sem tölu og þá erum við að skilgreina raun þennan growth factor. Þannig að við getum sagt þetta er með 2, önnur er með 1, þannig að þetta á að stækka 2 sem hraðar en hin. Og ef við setjum tvær tölur þá erum við að setja growth og shrink faktorinn og ef við setjum allt þrennt þá erum við að setja grow, shrink og svo basis sem er þá hérna staðar. Nei, hérna upphafsstærðin. Þannig að ef við segjum flex 1 þá segir það má stækka, það má ekki minka og í grunninn á það að vera 300 pixlar. Þannig að við skoðum þetta aðeins nánar, þá erum við með þessi flex item hérna bara á snum okkar á main axis, þannig að við erum með wrap, við erum með display flex, justify content space between, en síðan erum við að breyta núna á flexboxunum, nei flex itemunum segi. Þannig að hérna fyrst erum við að nota order eigindið, þannig að við erum að breyta því hvar það staðsett í röðinni. Þannig að ef við breytum þessu gildi, þá er það að hoppa fram og tilbaka í birtingunni. Núna er númer 0, þá er það hérna, svo er það 1, þá er það hingað. Svo fer það, ef það er komið frá ofan, þá fer það hérna og er seinast í rauninni. Og svo er það sama hérna, við erum með eitthvað sem er order 2, þá er það hérna númer 2 í rauninni með að við erum hvað öll önnur gildi erum með í order og svo getum við líka sett þetta í mínusgildi. Þannig að þá erum við að taka þristin hérna og hann er komið fremst og svo fer hann þarna og endanum er hann aftast eftir því hvað í rauninni er hæsta ordergildið. En þá er hann hér. Svo erum við hérna með í raun box sem eru að skilgreina þetta flexgildi. Þannig þá voru þau að segja hérna, ég vil stækka og nú vil það ekki stækka. Þannig þá voru það bara nákvæmlega 300 pixlar alltaf þetta box. Þannig, nú voru það 300 pixlar. En núna eru stækkar það og þá eru tekur allt pláss sem önnur box þurfa ekki. Þannig að þetta box er hérna með 0. Við setjum það hérna, þá erum við að segja að það þarf ekki pláss. Þessi getur til sín plássið, þetta hérna box
er í raun að segja bara ég þarf ekki að stækka. Þannig að ég þarf bara í raun lágmarksplást til að geta birt börnin mín sem þá í raun contentið 2. Þá þrír hérna er með gróðfaktor 2. Þannig að ef við aukum gróðfaktorinn þá í raun segir það í raun bara hlutfallslega hversu mikið, hversu gráðugt það eða ekki. Þannig að þá sjáum við í raun hvernig algoritminn, flexbox algoritminn skaffar plássinu eftir því hvað við erum með í gangi hérna. Síðan erum við með að loka með eitthvað item sem að segja það með align self sem því að það raun brýtur sig út úr því sem contentin stretchinu sem default gildið á containerinum. Og að lokum erum við svo bara með tvö sem eru bæði eitthvað að leika sér með þessi gildi hér. En þetta sett flexbox og þetta náttúrulega mjög svona abstrakt dæmi. Þannig að það sem að verkefni fjögur gerir bara að byrja að vinna í þessu. En trikkið sem er kannski sést illa hér það að þó svo þetta hérna sé flex container þá þýðir það ekki að hann geti ekki verið inn í einhverju öðru sem líka flex container. Þannig að við getum með flex container inn í flex container inn í flex container og skiptum núna aðeins yfir í að fara yfir verkefnið.